Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphula ke sizawuma nokuthetha malunga nemetsha izolo, malunga nabaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs pha izolo. Ukubhatyaza kwabo kulaa mdlalo wapha izolo, ngoba baphulaphula ke le nto kumele uba siyenzile ke kwa izolo, okanye savuka sayenza ekuseni sibethwe bubuxhakaxhaka ke bezinto ezininzi okanye zinto okubana ke sibe siyenza ngoku, kodwa masike siyiqwalasele ke into okubana babethwe yintoni napha izolo. Number one, awukwazi ukuthi itimu ine-red card ixesha selininzi kangaka elishiyekileyo ufake i-defensive midfielder. Noba kuthiwa awukwazi ukucinga, awukwazi ukuyenza laa nto leya. Yilaa nto ndive ndatsho ndathi aba baqeqeshi beqela leKaizer Chiefs kancinci kancinci baye bevela into yokubana ke abana-experience yale nto bayenzayo, ngoba bekumele uba phaa izolo into abayenzileyo kukufaka uVelebhayi, bamfake eberayithi ke, ngoba ndimbonile wandile duba kwi-reserves, but ke ndiyothuka xa ndisiva kuthiwa ke ebonzakele. Uberayithi xa bemfaka noVilakazi ke uVelebhayi, kodwa kumele uba babafake kwangela xesha bekuphume i-red card ngalo, batshintshe igame nabo bayiphakamise igame, ukwenza into yokubana ngoku iKaizer Chiefs ikwazi ukuhlasela, ukwenza into yokubana iMamelodi Sundowns idrophe isipidi sayo ngoku, kunyanzele into yokubana ngoma igadane neKaizer Chiefs, babulale laa ntlantsi esa spidi se-Sundowns, ngoba ibize ngamandla kubo i-Sundowns. Kodwa kuthe kuzophuma i-red card, iKaizer Chiefs, abaqeqeshi beKaizer Chiefs abakwazi ukuyisebenzisa ingqondo, bafaka umthetho. Endingazi ke noba ke umthetho bebesithi makokwenzani kwelabala, noba bebesithi bawovala into yokubana i-Sundowns ingabi sakwazi phinda ikore inqaku lesibini. Andiyazi nto bebeyenza, ngoba i-Sundowns iye laa mdlalo yawulawula ngoku ine-red card, kwangathi iKaizer Chiefs eshotayo, ngokushota iMamelodi Sundowns kwayiyona iyikhontrolayo laa mdlalo, kwayiyona ixinzelele iKaizer Chiefs, kwayiyona iphefumlisa iKaizer Chiefs ngophayiphi, ngoba iKaizer Chiefs ayina game plan. Uba i-game plan yabo abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs le bayenze phaa izolo ayikho, baphulaphuli ayikho, basaza kubethwa babenza laa nto yale ngalaa ndlela benza ngayo phaa izolo. Enye into endiyiqaphelayo phaa kubaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs, abayifundi igame, abayifundi igame. Ewe bayenza laa nto kuthiwa kuplanele igame, kodwa ii-plans ziyakwazi ujika igame seyiphakathi. Abakwazi uhlala phantsi bayifunde igame ibaleka ngoluphi uhlobo, abakwazi ujonga isipidi segame uba ngosikweliphi ihlobo. Umzekelo, usenoqala ngosibongiseni umthetho kwigame, uqale ngoThabo Cele, uthi wakujonga imidfielder yale timu udlala nayo ingathi iphakamise yona ndlela, kusho ukuthi kutshintsha indlela yokwenza, tshintsha ii-plans zakho, ufake imidfielders zizokwazi uba zimelane nale midfielder yale timu udlala nayo. Uyabona phaa izolo besingekho isidingo sikasibongiseni umthetho phaa izolo, besingekho isidingo sokubana bagcina uSiphesihle Ndlovu ixesha elide babe bamkhupha ngelaa xesha, baphantse kwabona bafumana i-red card phaa, ngoba bebesebethatha iriski kakhulu ngokugcina uSiphesihle Ndlovu phaa izolo. uNdlovu benelakhi kakhulu phaa izolo into yokubana ke abe laa metsha akafumananga red card, kodwa ke belingazubhlema Ndlovu, izawubhlema abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs, ngoba ke bebembona uNdlovu into yokubana ke ngoku uchwechula i-red card, bekumele bamkhuphe kwasekuqaleni, bafake umntu ozokwazi ke ukudlala engekho under pressure. Mandenze umzekelo phaa, xa bebefake la makhonke mabini uVelebhayi kunye noMfundo Vilakazi, basogqiba bamyeke kuPulemoti, abaleke nabo, bamyeke uFalvo Silva phaa, bazame ke uLelepo lokumdontsa abe ngaphandle, bazame ke ukuphungula, kuba nomduduzi Shabalala wenzakala, kwanyanza into yokubana ke makungene omnye ke omdlali phakathi koMfundo Vilakazi kunye ke noVelebhayi. Bekumele uba xa kuphuma uNdlovu abafanga mthethwa, bafake umntu ozobaleka. I-Sundowns babedinga ii-players ezizokuyileqa, ii-players ezizawuatheka, ukwenza into yokubana ngokucace nya into yokubana i-Sundowns iyashota. Emveni koko idifende into engapheliyo, yenza ii-mistakes. Kulapho ke iKaizer Chiefs ke
ibizawufumana khona inqaku lesibini. But ke ngendlela abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs abenze ngayo phaa izolo, ekusingathi la 1-1 kubo uburayithi kakhulu, bebengasafuni ke elinye igowuli phaa. Laa draw kubo ibe rayithi kakhulu. Yiyo laa nto ndiye ndayiphawula phaa kubaqeqeshi ke beqela leKaizer Chiefs. Ngapho koko ke sawubamba ngazo zibini phaa kuThabiso Monyane, sibambe ngazo zibini phaa kuBrandon Peterson, sibambe ngazo zibini phaa izandla kuGiven Msimanga, othiwa zijule ijacu phaa izolo, wadifenda kakuhle kakhulu phaa uGiven Msimanga. Eden McCarthy, Bradley Cross, mandithi nje udonga lonke lokugqibela leqela leKaizer Chiefs, uqala phaa ugoalkeeper uya phaa kwi-right back, uya phaa kwi-left back, uya kwi-centre backs zabo, badlale kakuhle kakhulu phaa izolo, ndibaqhwabela izandla. Uquka phaa ke uLebogang Maboye, uSiphesihle Ndlovu, ndibaqhwabela izandla kakhulu, bakwazi ukumelana nodabi la izolo. Injalo ke baphulaphuli ke, ningake ningene ke nanetsho into yokubana ke nina niyibone njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.